Roedd Iesu yn sychedig ac wedi blino. Eisteddodd I lawr wrth ffynon a gorffwys traeth ei ffrindiau i'r dref I brynu bwyd. Roedd pawb yn llwglyd ar ôl y daith hir. Daeth dynes o dref Samaria I godi dŵr o'r ffynon. Gyfynodd Iesu iddi am ddiod o ddŵr. Dychrynodd y ddynas, a fod dyn wedi gofyn I rhywun fel hi am ddiod o ddŵr. Pe bai ti'n gwybod pwy ydw I, byddet yn gofyn I mi I roi dŵr I ti. Mae gen I ddŵr sy'n gallu newid ti ar y tu mewn, meddai Iesu wrthi'n anwyl. O, does gen ti ddim bwcad na'r haff, ac mae'r ffynon yn ddofn I godi dŵr, meddai'r ddynes wrth Iesu. Cyn bo hir, bu gen ti syched eto ar ôl yfed dŵr o'r ffynon, meddai Iesu. Ond dwi'n sôn am ysbryd Duw sy'n gallu dy wneud yn newydd ac yn lân ar y tu mewn. Roedd Iesu'n gwybod popeth am y ddynas. Rho'r dŵr hwn I mi, meddai. Dwedodd Iesu wrthi bod Duw eisiau pawb, ble bynnag ym Mhanw yn byw, I'w nabod a'i garu a'i holl galon. Rwy'n gwybod y fod ti'n ddyn Duw, meddai. Mae Duw wedi addo ei fod rhyw ddydd am anfon rhywun arbennig iawn atom. Dwedodd Iesu, fi ydy'r un arbennig. Roedd y ddynes yn credu beth ddywedodd Iesu. Gadawodd ei jar dŵr wrth y ffynon a rhedag adra. Dewch I weld mab arbennig Duw, meddai. Mae'n gwybod popeth am nes I erioed. Daeth y bobl o dref Samaria I gyd I gredu hefyd.